Hókkor sáñte tákibolla bóliyoré wosiyot goré, ó manúic ókkol, tuáñra hókkor uore táko, batilir mazé tuáñra sáñt noiddo, batilir mazé tuáñra manúic ókkoloré batilor mazé nuksanir mazé félai nodiyó, inor mutallaka hás nogoré. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Endilla honó duniyar afot, bala, musibot honó kada ógi ógi dóite gile, e jinis yiánor mazé sobor goríbolla bóli tolkin de. Baharhal Allah tabaraka wa taala bonda ókkoloré song goríyoré biccác dedde, إن الإنسان لفي خسر, insán háñti manúic beci nuksanir mazé, kiyá Allah zomanar kosóm loi Allah song goijjé de, Allah tabaraka wa taalar nozdik zomana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعوة وإرشاد إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ما روى الترمذي وإمام مسلم والبخاري. Allah tabaraka wa taalar beci boro cúkuriya, bogana meherban. Allah tabaraka wa taala aziya tamam duniyar muntun, alhamdulillah, dinor hotá hoibálla ar dinor hotábattára tazkara goríbálla bóli Allah tabaraka wa taala buá goráiye de Allah Rabbul Alaminor beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Acá gorír añárar zedún báiyain ókkol endilla bidecór mazé internet loiyóre jonnot hamaibálla bóli saádde báiyain ókkol zetará asé, añára beggúlun ei dinor hotá fúniyum, fúnanor fore amól goríyum bóli acá gorír, alhamdulillah. Gelda háliya kessú añárar program ki ki óibo de inor mutallaka kessú hoó giyé aziya, incá Allahu taala. Añárar Insaniyot group zibá asé, ei Insaniyot group ibár mutallaka Allah tabaraka wa taala insán nam dóriyóre Kuran Córifor mazé hoiyé. Tóile yíanor mutallaka insán hoóde manúic ibáttun ki ki gorá foribó, Allah tabaraka wa taala hon insánoré bála hoiyé de, Insaniyot group ibár mazé Allah tabaraka wa taala zeén Insaniyot group bóli hoór, Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé yó insán bóli hoiyóre nam dóijje. Te hásiyote añára Allaye ekkán nam dóijje de, ekkán nam, nam yíanor mazé añára gurufot así. E gurufor manúic ókkolóttun añárattú hondilla hondilla gorá foribó de, inor mutallaka kessú hotá hoibálla bóli añára acá gorír. فأقول وبالله التوفيق إن شاء الله. Añár mor mere muhtaram bái o dustó, Allah tabaraka wa taala Kuran Majidor mazé formaidde, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Allah tabaraka wa taala zomanar kosóm háiyore hoór. Zomanar kosóm háiyore hoódde Allah tabaraka wa taalattún honóggua bandaré zodi ki honó biccác diya foredde óito gile, Allattún bandaré song gorí biccác diya no fore. Allah ahkamul hakimin, Allah beci boro porwardigar alam, Allah tamam duniyaré banaiyé de. Tóile Allattún, Allaye tamam duniyaré banaiyé, mokhlukatoré banaiyé, insanoré banaiyé. Tóile ei insanoré song gorí biccác dedde Allah tabaraka wa taala ki bóli hoilé, إن الإنسان لفي خسر. Allah tabaraka wa taala insanor mutallaka hoódde ki, óilar zomanar kosóm gorí hoór, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Háñti insán hoóde íba beci nuksanir mazé, keén nuksanir mazé de. Allah tabaraka wa taalaye insán zati hoóde íba beci nuksanir mazé, keén, kintu omanúic nuksanir mazé no, ze manúic niki إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Omanúic nuksanir mazé no, ze manúic amanu, Allah tabaraka wa taalar uore iman ainné, Allah tabaraka wa taala duniyair mazé ze kessú asé, manúic ókkolore nuksan gorí fare, manúic ókkolore bálai gorí fare, manúic ókkolóre endilla hárafir mazé félai fare, mane manúic ókkolóre usol tabkat tula fore, manúic ókkolóre usol tabkattún nisol tabkar mazé lamai fare, in beggún Allah fare de, e hotár iman Allah manúic íbattún asé. Baharhal, manúic íbattún Allar uore iman asé, sompoinno hal beggúnor babote iman Allar uore raké, honíkkar uore iman no raké. E manúic íba nuksanir mazé no, وعملوا الصالحات, ar amale saliha goré. Mani bála nek amol ókkol, ze amol Allah tabaraka wa taala ye kobul goré, ze amol loiyóre Allah tabaraka wa taala banda ókkolóre jannot de, ze amol loiyóre Allah tabaraka wa taala fulsiratoré bijili moto far gorai de, ze amol loiyóre Allah tabaraka wa taala moutor októr mazé asanir sáte mout goré, ze amol loiyóre Allah tabaraka wa taala banda ókkolóre koboror azabottú hefazot raké. Endilla amol goré, e manúic íba hásarar mazé no, nuksanir mazé no. Tóile aró ki goré? وتواصوا بالحق. Aró ki goré? Manúic ókkolóre hókkor mutallaka, hókkor sáñte tákibálla bóliyóre wosiyot goré. Ó manúic ókkol, tuáñra hókkor uore táko, batilir mazé tuáñra sáñt no do, batilir mazé tuáñra manúic ókkolóre batilor mazé nuksanir mazé félai no diyó. Inor mutallaka hás no goré. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Endilla honó duniyar afot, bala, musibot honókka dá ógi ógi dóite gile, e jinis yiánor mazé sobor goríballa bóli tolkin de. Baharhal Allah tabaraka wa taala banda ókkolóre song goríyóre biccác dedde, إن الإنسان لفي خسر, insán háñti manúic beci nuksanir mazé. Kiyá? Allah zomanar kosom loi kiyólla song goijjé de, Allah tabaraka wa taalar nozdik zomana hoó de yián beci kimoti, beci kimoti, kimoti. Zomanar mazé manúic uggúa maar feçottún foijjé de óite loiyóre balek ó foijjonto, balek óiye de yiántu óite loiyóre koborot za foijjonto zeto cómo asé, balek óiye de yiántu óite loiyóre koborot za foijjonto zeddúr cómo asé, cómo yián óiye de beci kimoti, yián ekkán zomana. Tóile zomana yián kimoti de yián buzáiballa bóliyóre Allah tabaraka wa taala ye sonor mazé golaiyé de zomana kimoti buzáiballa. Añár muhtaram báiye dustó, video bil lamba ói zargói. E hotálla bóliyóre, añár muhtaram báiye dustó, añára zedún niki bidecor mazé báiyain ókkol, añára ki, e video gán fúniyum de así, añára fottíek zone nizor háyattunore beci beci goríyóre kodor goríyum. Ar Kuran Corifor mazé zibá niki bála manúic zibáre hoiyé, zibá niki Allar uore iman ainné, ar amale saliha goijjé, hókkor uore sobor goríbar tolkin de, ar hókkor uore endilla manúic ókkolore eslah goríbar tolkin de, e manúic íba nuksanir mazé no. Ar hádisor mazé hoó de ki Hozorot Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, ألا كلكم راع. Ó manúic ókkol, tuáñra beggún ekzon ekzon zimmadar, وكلكم مسؤول عن رعيته. Ar háliya kiyamotor maçor mazé Allah tabaraka wa taala ye tuáñr nizor zimmadarir mutallaka, nize ekkán nizor háyat ekkán haçai felodde, nizore ofisor zimmadari diye, nizore ekkán sadaron cúñçottu cúñço ekkán daitto diye, daitto yiánor mutallaka Allah tabaraka wa taala sual goríbo, sual yiánor juab diya foribó. Añár mor mere muhtaram báiyo, bidecor mazé zedún báiyain ókkol asó, ar internet bebohar gorí de zedún báiyain ókkol, musolman báiyain ókkol asó, añára beggúne nizor cómoganore húb beci kodor goríyum, ar nize ze zimmadarir mazé así, zimmadarire húb beci itminanor sáte zimmadarire ada goríyum. Allah tabaraka wa taala mora ar onora beggúne nizor háyattunore kodor goríballa, ar nizor ze ze daitto asé, nize daitto furon gorír Allah tabaraka wa taala ekkán sual goríbo de. E yiánor bára acar uore Allah tabaraka wa taala fottíek zonore amol goríballa beggúnore toufik nosib formok. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.